Iawn, heddiw, ni'n mynd i fod yn edrych ar llythyr cyntaf Ioan. Pennod 1, adnod 5 i 10. Nawr, teitl yr adran yma yw Goleuni yw Duw. So, fi eisiau chi ddychmygu stafell mawr yn hollol dywyll. Dim golau, dim byd yn yr ystafell. Nawr, os byddwch chi yn y stafell yna, a fi, byddai fi ddim yn gwybod ble i fynd, byddai fi ddim yn gallu ffeindio dim byd, dim drws i adael fi allan, dim byd o gwbl. Ond, unwaith byddwn ni'n dod â goleuni mewn i'r stafell, fel lamp, neu bulb, neu torch, bydd y tywyllwch i gyd wedi mynd. Byddai fi'n gallu gweld ble fi'n mynd, byddai'n gallu ffeindio pob math o bethau, a'r tywyllwch yn llwyr wedi mynd, achos un torch neu lamp bach. Nawr, beth oedd enw'r adran yma? Nes i ddweud ar y dechrau? Goleuni yw Duw. Felly, os taw Duw yw'r goleuni, beth yw'r tywyllwch? Wel, yr holl bethau drwg ni'n neud yw'r tywyllwch, ein pechod ni yw'r tywyllwch. Nawr, os ydyn ni'n dweud bod ni mewn perthynas gyda Duw, ond ni dal yn y tywyllwch ac yn ein pechod ni, rydyn ni'n dweud celwydd. Achos dyw tywyllwch ddim yn gallu bod gyda'r goleuni. A dyw pechod ddim yn gallu bod gyda Duw. Felly sut ydyn ni yn gallu bod mewn perthynas gyda Duw yn y goleuni yma? Wel, edrychwch yn adnod 9. Yn adnod 9, mae'n dweud: Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeia i ni ein pechodau yn glanhau o bob anghyfiawnder. Pan ni'n cael ein glanhau o'n pechodau, mae'r tywyllwch sydd ynddo ni yn cael ei glanhau i ffwrdd hefyd. A ni'n gallu ymuno gyda Duw yn y goleuni hynny. Ond, o ble mae'r goleuni yna yn dod? Achos ni ddim yn olau, ni'n dywyll. Wel, ni newydd gael y Pasg, lle ni'n dysgu am Iesu Grist yn marw ar y groes, i gael gwared o'n pechodau ni. Ond hefyd, mae e'n rhoi ei oleuni ef arno ni. Felly pan mae Duw yn edrych arno ni, mae e'n gweld goleuni Iesu Grist. A ni nawr yn gallu ymuno gyda Duw yn ei oleuni ef hefyd. Nawr, fi eisiau annog chi, os ydych chi eisiau ymuno yn y goleuni yma a gweld mawredd Duw, dyna gyd sydd angen i ni wneud, yw gweddio am faddeuant ein pechodau ni, a cyffesu bod ni yn y tywyllwch, a bod ni angen Iesu Grist i ymuno yn y goleuni.